tal? ¿Cómo te va? ¿Todo bien, vos? La motociclista, ¿no es cierto?, para hacer la largada, la primera vuelta, lo que es 110, ¿no es cierto? Impresionante las motos que tenemos, espectacular. El día también un día muy bueno, la verdad que el tiempo también se presta para esta carrera, ¿no? Impresionante.